Bore da bawb, mae'n dda gweld cymaint ohonoch wedi bod yn gallu ymuno yn yr oedfa heddiw, gan i bod yn sul y mamau ac rydyn ni wedi colli awr wrth droi'r tu ymlaen. Ein hemyn cyntaf y bore yma yw 120 yn Caneuon Ffydd. Disgwyliaf o'r mynyddoedd draw ble daw i'm help wyll ysgar. Yr arglwydd rydd i'm gymorth gref, hwn a wnaeth nef a deiar. 120. Ddaw ein darlleniad y bore yma o lyfr Genesis gan ddechrau ym mhennod 25. Chydig o hanes Jacob a'i frawd Esau. Dyma hanes teulu Isaac, mab Abraham. Roedd Isaac yn 40 oed pan briododd Rebecca. Roedd Rebecca yn methu cael plant. Felly dyma Isaac yn gweddio ar yr arglwydd drosti, a dyma hi'n beichiogi. Roedd hi'n disgwyl gefeilliaid. Dyma'r amser yn dod i'r gefeilliaid gael ei geni. Daeth y cyntaf allan o'r groth yn gochlyd i gyd ac yn flewog fel dilledyn. Felly dyma nhw'n ei alw yn Esau. Mae'n debyg yn Hebraeg mae yr enw Esau yn swnio fel y gair. Wedyn daeth y llall yn cydio'n dyn yn sawdl Esau. Felly dyma nhw'n ei alw yn Jacob. Ac ystyr yr enw Jacob yw disodli. Roedd Isaac yn 60 oed pan gawson nhw ei geni. Pan oedd y bechgyn wedi tyfu, roedd Esau yn heliwr gwych wrth ei fodd yn mynd allan i'r wlad. Ond roedd Jacob yn fachgen tawel, yn hoffi aros gartref. Esau oedd ffefryn Isaac, am ei fod yn mwynhau bwyta'r anifeiliaid roedd wedi ei hela. Ond Jacob oedd ffefryn Rebecca. Mae'r hanes yn mynd ymlaen wedyn i sôn am Jacob yn manteisio ar gyfnod pan oedd Esau yn teimlo'n wan. A dyma Jacob yn mynnu bod Esau yn gwerthu ei hawliau fel y mab hynaf i Jacob. Ond oedd gwaith i ddod, ewn ni nôl at yr ysgrythur. Roedd Isaac yn hen ddyn ac yn dechrau mynd yn ddall. Dyma fe'n galw Esau ei fab hynaf ato a dweud, gwranda, dwi wedi mynd yn hen a gallwn ni farw unrhyw bryd. Cymer dy fwa a chawell o saethau
a dos allan I hela I mi. Wedyn, dwi am I ti baratoi y math o fwyd blasus dwi'n ei hoffi I mi gael bwyta. Dwi wir eisiau dy fendithio di cyn I mi farw. Tra oedd Isaac yn dweud hyn wrth Esau, roedd Rebecca wedi bod yn gwrando. Felly, pan aeth Esau allan I hela, dyma Rebecca yn mynd at Jacob a dweud wrtho, dwi newydd glywed y dad yn dweud wrth Esau dy frawd, dos allan I hela a gwneud bwyd blasus I mi ei fwyta. Wedyn gwnaed y fendithio di o flaen yr arglwydd cyn I mi farw. Felly, gwna'n union fel dwi'n dweud. Dewis ddau fynd gafr da I mi o'r praidd. Gwna I ei coginio a gwneud pryd blasus I dy dad. Y math o fwyd mae'n ei hoffi. Cei di fynd ar bwyd I dy dad iddo I fwyta. Wedyn bydd e'n dy fendithio di cyn iddo farw. Ond mae Esau yn flewog I gyd, meddai Jacob wrth I fam. Croen meddal sydd gen I. Os gwnaeth dad gyffwrdd â fi, bydd yn gweld fy mod i'n ceisio I dwyllo. Byddai'n dod â melltith arna I fy hun yn lle bendith. Ond dyma'i fam yn dweud, gad i'r felltith ddod arna I. Gwna di beth dwi'n dweud. Dos I nôl y geifr. Felly aeth Jacob I nôl y geifr a dod â nhw i'w fam. A dyma'i fam yn ei coginio nhw a gwneud y math o fwyd blasus roedd Isaac yn ei hoffi. Roedd dillad gorau Esau ei mab hynaf yn y tŷ gan Rebecca. Dyma hi'n ei cymryd nhw a gwneud I Jacob ei mab ifancaf ei gwisgo nhw. Wedyn, dyma hi'n cymryd crwyn y mynd gafr a'i roi nhw ar ddwylo a gwddf Jacob. Yna dyma hi'n rhoi'r bwyd blasus gyda bara roedd hi wedi bobi i'w mab Jacob. Aeth Jacob I mewn at ei dad. Dad, meddai, ie, dyma fi, meddai Isaac. Pa un wyt ti? Esau, dy fab hynaf, meddai Jacob. Dwi wedi gwneud beth o fynais ti I mi. Tyrd, eistedd I ti gael bwyta o'r helfa, wedyn cei fy mendithio I. Ond meddai Isaac, sut yn y byd nes ti ei ddal mor sydyn? A dyma Jacob yn ateb, yr arglwydd y ddiw wnaeth fy arwain I ato. Wedyn dyma Isaac yn dweud wrth Jacob, Tyrd yma I mi gael dy gyffwrdd di. Dwi eisiau bod yn siŵr mae Esau wyt ti. Felly aeth Jacob at ei dad, a dyma Isaac yn gafael yn ei law. Llais Jacob dwi'n ei glywed, meddai, ond dwylo Esau ydy'r rhain. Naeth e ddim ei nabod am fod y dwylo'n flewog fel dwylo Esau. Dyna pam wnaeth Isaac fendithio Jacob. Fy mab Esau wyt ti go iawn, gofynnodd Isaac. Ie, meddai Jacob. Tyrd ar helfa yma I mi gael bwyta cyn dy fendithio di, meddai Isaac. Felly daeth Jacob ar bwyd iddo, a dyma Isaac yn ei fwyta. Daeth â gwin iddo yfed hefyd. Wedyn dyma Isaac yn dweud, Tyrd yma ar o gysan I mi fy mab. Aeth Jacob ato a roi cysan iddo. Pan glywodd Isaac yr arogl ar ddillad ei fab, dyma fe'n ei fendithio. Wrth gwrs, dyma Isaac dyma Esau yn dod nôl ac wrth gwrs roedd e'n wyllt ar sefyllfa. A gawn ni ganu emyn arall yn awr. Remyn 218. Molwn di o arglwydd io'r holl arlluog, dengys bryniau oesol un dy gadernid mawr. Ac yn y blaen, 218.
A gawn ni gynorthwyo yn gilydd yn awr I weddio. Drawn atat unwaith eto o dad nefol, mewn moliant a llawenydd, dathlwn ein perthynas a thi o fewn teulu'r ffydd. Dathlwn ein perthynas a'n gilydd o fewn teulu'r ddynoliaeth. Dathlwn y weledigaeth o holl deulu'r llawr yn un fel teulu'r nef, mewn cariad ac mewn clod. Ein tad, diolchwn I ti am ein gosod o fewn ein teuluoedd, yn clymu ynghyd mewn tynerwch a chariad, yn wir a gwragedd a phlant, I feithrin a chynnal ein gilydd, I garu ac I gael ein caru, I ddysgu ymddiriedais a chyfrifoldeb, I gyd ymddwyn a chydweithio, I gyd lawenhau a chyd alaru, drwy holl droion taith ein bywyd. Weddiwn dros deuluoedd ein gwlad, dros barau priod ifanc sy'n dysgu cyd fyw, dros deuluoedd a fylchwyd gan farwolaeth, dros deuluoedd dan straen anghydfod neu anffyddlondeb, dros deuluoedd a rwygwyd gan drais neu glodi. A chofiwn yn arbennig y bore hwn am deuluoedd ein byd, yn arbennig y teuluoedd hynny sydd yn dioddef mewn ffordd na allwn ni ei ystyried yn iawn. Gweddiwn dros deuluoedd Wcrain a theuluoedd Rwsia hefyd. Mamau a phlant sydd wedi gorfod gadael eu gwir, eu brodyr, a mynd ar hyd llwybr ansicr. A rieni hynny yn Rwsia sydd heb wybod yr hyn sydd yn digwydd yn y wlad drws nesaf iddynt. Roi'r teuluoedd hyn I gyd ras I ymgynnal ac I ddarganfod cyfrinach cymod, ac I arweinwyr y gwledydd hefyd I ystyried cymod. Ein tad, diolchwn I ti am dy eglwys, am deulu dy bobl, ac am y breintiau a ddaw I ni drwyddi. Yma ymweithrinwyd ein ffydd ac y deithom gyntaf yn ymwybodol ohonot. Yma clywn dy air di yn ein cyfarch. Yma cyfarfyddwn a thi yn horiad y bara, ac y derbynion ras sydd wasanaethu yn y byd. Gweddiwn dros dy eglwys. Yr eglwys fel y gwyddom ni amdani, ath eglwys fawr drwy'r holl fyd. Lle boi ffydd yn wan, roedd I weledigaeth gliriach ohonot. Lle boi gobaith yn pylu, ar gyhoedda hi o oruchafiaeth dy deyrnas. Lle boi chariad aeth ostiri yn oeri, llanw hi ag ysbryd Crist y gwas, ac adnewydda hi I gyflawni dy ewyllus. Ein tad, diolchwn I ti am amrywiaeth teulu'r ddynoliaeth. Dy blant di ydym o bell ac agos. Teulu a grewyd gen I ti. Teulu y daeth yr arglwydd Iesu yn rhan ohono. Teulu y bu farw drosto. A neb ynddo o ddi allan I gylch dy gariad. Gweddiwn dros y rai hynny o'th deulu sy'n byw mewn clodi ac angen, y rai sy'n newynu tra bo eraill ar ben ei digon,
Gweddiwn dros y rai sy'n ddi-gartref a di-ymgeledd, rai sydd ar ffô oddi wrth ormes a rhyfel, rai sydd mewn adfyd ac mewn anobaith. Cyffwrdd a'n calonnau a bywha ein hewyllus i geisio cyfiawnder i'th blant ym mhob man ac i ddwyn holl deuluoedd byd i rannu yn llawenydd dy deyrnas. Amen. Mae'r emynau heddiw wedi ei dewis yn arbennig gan ei bod yn Sul y Mamau. Rydym eisoes wedi canu'r dôn Mary ac yna Lilian. A'r dôn nesaf yw Joanna. Y tonau yma yn dwyn enwau menywod, ac mae'r emyn olaf wedi ei ysgrifennu gan fenyw Mary Owen. Dyma'r emyn nesaf, 844, efengyl tangnefedd o rhed dros y byd, a deled y bobloedd i'r lewyr chi gyd, fel na byddo mwyach na dial na phoen, na chariad at ryfel, ond ryfel yr oen. 844. Mae hi'n Sul y Mamau heddiw, pedwerydd Sul yng nghyfnod y Crwys. Mae yna ddau enw yn Saesneg am y diwrnod hwn, Mothering Sunday a Mother's Day, ond dim ond un yn y Gymraeg, Sul y Mamau. Yn draddodiadol roedd Sul y Mamau y Mothering Sunday yn ddiwrnod sy'n anrhydeddu mamau ac yn anrhydeddu'r fam Eglwys, lle byddai Cristnogion yn ymweld â'r fam Eglwys, yr eglwys lle cawson nhw eu bedyddio. Ac mae'r adnod gyntaf yn Salm 122 yn adlewyrchu hyn, yr oeddwn yn llawen pan ddywedasant wrthyf, gadewch i ni fynd i dir arglwydd. Gan ddiweddarach roedd Sul y Mamau yn ddiwrnod pan gafodd gweision ddiwrnod yn rhydd o'i gwaith mwyn mynd adref, mynd i'r fam Eglwys, mynd gyda'i mamau a'i teulu. Mae llun arall gyda Peredur i ni nawr rwy'n credu llun o fenyw. Mae Sul y Mamau wedi newid llawer. Oddi ar i'r fenyw yma, Anna Jarvis, Americanes oedd hi. Oddi wedi ymgyrchu dros gant o flynyddoedd yn ôl i sefydlu gwyl i ddathlu mamau yn gyffredinol. Wedi iddi hi golli ei mam ar yr adeg yma
o'r flwyddyn. Felly mae Sul y Mamau fel i ni yn ei adnabod ei heddiw yn deillio o wyl Americanedd. Ond mae'r Sul y Mamau, Mothering Sunday, yn hen wyl Gristnogol. Efallai bydd rai ohonoch o'r farn bod y diwernod wedi mynd lawer yn rhy secular ac yn sicr lawer yn rhy fasnachol erbyn heddiw. So chi'n gallu siarad nôl a fi heddiw, byddwn ni'n gofyn i chi beth yw'ch barn ar y Sul y Mamau fel y mai. Ond mae 3 llun arall nawr gyda Peredur, 3 pherson, efallai byddwch chi yn ei hadnabod nhw. Reit, dilo lan faint ohonoch chi sy'n adnabod rai o'r 3 yma. A hefyd, i chi'n gwybod beth yw'r cysylltiad rhwng y 3? Efallai bod barn gennych chi ar y 3. Efallai nad ydych yn ei hoffi, neu rydych yn meddwl ei bod yn gwneud pethau gwych yn ei meisydd. Ar y chwith, mae Michael Jackson, y diweddar Michael Jackson, canwr pop enwog iawn. Ar y dde, pwy yw e? Pep Guardiola, reolwr clwb pêl-droed Manchester City. Ac yn y canol, dyn sy'n fyd enwog, Joe Biden. A beth yw'r cysylltiad rhwng y 3 yma? Os nad ych chi'n gwybod rhoi ei cliw arall i chi, mae'r un cysylltiad rhwng y cyfansoddwr Haydn a'r arlunydd J.M.W. Turner. Na fe, chi wedi cael ei nawr rwy'n siŵr, yr enw Joseph. Pep Guardiola cafodd ei eni yn Joseph Guardiola. Ei eni mewn tref o'r enw Sant Pedr yn Sbaen. A Michael Jackson, ei enw canol yw Joseph. Michael Joseph Jackson. Joseph Haydn gyda ni, a Joseph Malord William Turner yr arlunydd. A Joe Biden, Joseph Biden, arlywydd presennol yr Unol Daleithiau. Cafodd ei eni yn Joseph Biden yn Scranton, Pennsylvania, ardal lle roedd nifer fawr o Gymru wedi setlo yng nghanol yr 11 ganrif ar 15. Ac mae rai yn ystyried Joe Biden, Joseph Biden yn arweinydd y byd rhydd, the leader of the free world. Ac mae'r arlywydd Zelensky, Ukraine, yn arweinydd ryfedd ei hunan ac yn ystyried Joe Biden fel yr arweinydd mwyaf. Onid yw'n eironig, mae Joseph hefyd oedd enw Stalin o'r Undeb Sofietaidd gynt. Ac mae Joseph yn enw poblogaidd hyd yn oed heddiw. Mae rhan fwyaf ohonon ni'n nabod rhywun o bosib o'r enw Joseph. Mae Joseph yn enw digon poblogaidd ar blant hefyd. Mae 2 Joseph yn yr un dosbarth a rai o'n hwyrio ni. Mae Joseph wrth gwrs yn y Testament Newydd hefyd, yn rhan o 2 o storïau mwyaf y Testament Newydd. Mair a Joseph yn stori geni Iesu, a Joseph o Arimathea yn stori'r croeshoeliad. Yn rhan o lyfr Genesis, fe gawn ni hanes y Joseph cyntaf fel petai. Mae llun arall gyda Peredur i ni nawr, llun Jacob a Rachel, gan yr arlunydd William Tiplady. Oedd yn
fam, hi oedd mam Joseph a Benjamin hefyd. Roedd Leah a dwy arall wedi geni plant eraill i Jacob. Ond Joseph oedd yr unfed blentyn ar 10 i Jacob, ac yn hoff blentyn iddo. I gymaint graddau, nes iddo roi cot arbennig, siaced fraith, gwisg lais, gwisg amryliw, galwch chi beth chi moyn, roi gwisg arbennig i Joseph. Roedd y siaced yn arwydd mae Joseph fyddai etifedd ei dad, i fod yn arweinydd ac yn ben teulu. Mae rai cyfieithiadau'n dweud mai cot oedd hi wedi i haddurno'n goeth, ond yr un oedd yr arwydd y cad. Efallai hefyd mae'r syniad oedd bod y got yn unigryw, eto'n arwydd o'r ffafriaeth o blaid Joseph. Ond gadewch i ni fynd nôl genhedlaeth am ychydig unedau i genhedlaeth Jacob a'i frawd Esau. Nid gefeilliaid unffurf oedd Esau a Jacob. Y rieni Isaac a Rebecca wedi bod yn briod am 20 mlynedd cyn cael plant. Ga fi ofyn i chi, beth yw'ch barn ar rôl y fam, sef Rebecca, yn yr hanes a ddarllenais ar y dechrau? Pa argraff gewch chi ohoni? Beth yw rôl Rebecca yn hyn i gyd, ar sul y mamau yn arbennig? A oedd hi'n fenyw dda, neu beidio? Gewch ni edrych ar y pros a'r cons, edrych ar ddwy ochr y stori. Jacob oedd ei ffefryn. Ddylai mamau ddim fod â ffefryn. Roedd hi'n gyfrwys, yn gynllwyngar. Fe wnaeth hi dwyllo ei gŵr a thwyllo ei mab hynaf. Fe wnaeth hi fynd yn erbyn trefn sefydlog y mae'n bosib y byddai pawb wedi i ryddhau iddo. Fe wnaeth hi helpu i greu rwyg rhwng dau frawd, rhwng yr efeilliaid, Esau a Jacob. I edrych arni mewn ffordd arall, roedd hi'n fenyw dda. Mae Genesis yn dweud ei bod wedi cael ei ragrybuddio y byddai hyn yn digwydd, a buodd hi'n ifydd i hyn. Roedd hi'n meddwl mae Jacob a'i natur fwy cytbwys fyddai'r arweinydd gorau beth bynnag. Yr argraff a gair oedd bod Esau yn un gwyllt, yn benderfynol o bosib, a fyddai'n mynnu ei ffordd ei hunan, yn gwneud pethau yn ei gyfer heb arfer pwyll. A roedd ei gŵr yn hen. Felly fe wnaeth hi ei helpu i wneud y penderfyniad iawn o ran y teulu. Sgwn ni beth yw eich barn. Oedd Rebecca yn fam dda, yn wraig dda, neu'n fam ddrwg, yn wraig ddrwg? Mae'n ddiddorol i'r un peth ddigwydd mewn ffordd yn achos Joseph. Rywsut roedd llai o ferniadaeth ar Jacob am wneud Joseph yn ffefryn, iddo fe wneud yr un peth a'i fam mewn ffordd fwy agored. A digwyddodd rhywbeth tebyg i blant Joseph, Manasse yr hynaf ac Ephraim yr ifancaf. Fe wnaeth ei tadcu Jacob roi ei law dde ar ben Ephraim, a'i law chwith ar ben Manasse. Ac i Joseph protestio, mynnodd Jacob roi ei fendith i Ephraim, gan ddweud bydd y frawd ieuengaf yn fwy na'r hynaf. A Ephraim hefyd oedd ffefryn Joseph,
a mae fod yn ystyried mae Ephraim fyddai'r dewis gorau. Beth yw eich barn felly am Joseph? Yn ôl pennod 37 yn llyfr Genesis, nid oedd llawer o gariad tuag ato gan ei frodyr. Roedd Joseph yn 25 oed yn bugeilio praidd ei dad gyda'i frodyr. A beth wnaeth Joseph? Cario straeon drwg amdanynt i'w tad. Roedd Jacob yn caru Joseph yn fwy na'i holl blant, gan mae mab ei henant ydoedd, a gwnaeth y wisg lais yw siaced fraith iddo. Pan welodd ei frodyr fod ei tad yn ei garu yn fwy na'r un ohonynt, rhoesant ei cas arno, fel na fedrent ddweud gair caredig wrtho. Oedd pethau mor wael. A pan ddechreuodd Joseph sôn am ei freuddwydion, aethant i'w gysau yn fwy fydd. A chenfi genodd ei frodyr wrtho, a gwnaethant gynllwyn i'w ladd. Pethau mor wael a hynny. Ond diolch i Reuben nath ei berswadio nhw i beidio ei ladd. A dyma nhw'n ei werthu i gwmni o Ismaelied, oedd yn dod ar ei taith o Gilead, a'i cymelod yn dwy'n glid per, balm a myr i'w cludo i lawr i'r aifft. A ni'n gwybod fe ddaeth Joseph yn ddyn pwysig iawn yn yr aifft. Oedd e wedi cael ei werthu sawl gwaith, mae e'n ddyn da ac mae'n gwneud gwaith da yn yr aifft. Gallai Joseph fod wedi bod yn ddig wrth ei frodyr, gan iddo fod mewn sefyllfa i ddial arnyn nhw yn yr aifft. Ond wnaeth e ddim. Fe roddodd e fwyd iddyn nhw, mewn cyfnod o newyn. Fe wnaeth e adnewyddu'r berthynas gyda'i deulu. Hefyd fe wnaeth e ystyried bod reswm dros yr holl bethau a oedd wedi digwydd iddo fe. A bod y pethau a ddigwyddodd iddo fe wedi digwydd lles yn y pen draw. Rhaid derbyn felly mae Joseph oedd y math iawn o arweinydd. Roedd yn gall ac yn fyddaigar. Roedd yn deyrngar, ond hefyd roedd yn gallu bod yn ddigon gwydn. Roedd Joseph yn un oedd yn gweld yn bell. Gallech ddadlau bod y breuddwydion yn ffrwyth profiad yn gymaint a dim. Bod meddwl Joseph wedi gweld cyfnodau o wynfyd ac adfyd yn ei fywyd ei hunan, neu ei fod yn deall y math o beth a allai ddigwydd yn amaethyddol ac wnaeth e baratoi ar gyfer hynny. Dyw e ddim yn dal di gofaint, ac mae e'n byw ei fywyd yn rhinweddol. Hanes dyn da yw hanes Joseph. Stori ag iddi ddiwedd hapus. Mae'n gwneud yr un math o ddewisiadau a'i dad a'i datci o'i flaen. Stori dyn da yw stori Joseph yn y bod. Dyn a lwyddodd heb deimlo'n flin amdano'i hun drwy ymddiried yn niw a byw yn dda. Joseph oedd yr arweinydd gorau a wnaeth arfer doethineb. A mae barn a safbwynt gyda ni gyd ar gymaint o bethau. Styriwch hanes Iesu yn cael swper gyda'r ddwy chwaer, Mair a Martha. Ydy rai o'ch chi fenywod yn gallu uniaethu a Mair? A rai efallai yn gallu uniaethu a Martha. Mae'r hyn oedd yn bwysig i Martha yn bwysig i rai menywod heddi. A rai o'r pethau oedd yn bwysig i Mair yn bwysig i fenywod eraill hefyd. Pa un fyddech chi fenywod sgwni? A beth am stori'r mab a Fradlon? Ydyn ni'n hoffi'r mab ieuengaf? Am yr hyn wnaeth e?
Neu ydyn ni'n ochri gyda'r mab hynaf? Ydyn ni'n teimlo bod y mab hynaf wedi cael cam? Ac ar yr un ifanca mae'r bai am ei broblemau ei hunan? Rydyn ni'n gallu gweld pethau gwahanol mewn gwahanol sefyllfaoedd. A rhagor o luniau gen i nawr i weld beth ych chi'n gallu gweld yn y lluniau hyn. Diolch Peredur. Yn y llun yma, beth welwch chi gyntaf sgwni? Ydych chi'n gweld rhyw fath o fas gwyn yn yng nghanol y llun a'r cefndir yn ddu? Neu ydych chi'n gweld dau ddyn, dau berson yn edrych at ei gilydd? Pob un ohonon ni'n gweld rhywbeth gwahanol. Diolch Peredur, llun nesaf. Beth welwch chi yma? Beth welwch chi gyntaf? Ydych chi'n gweld cwningen sgwni? Neu ydych chi'n gweld hwyaden? Pa un sy'n iawn? Ai cwningen sy'n gywir? Neu hwyaden sy'n gywir? Wel, pob un ohonoch chi wedi cael yr ateb iawn, a'r ddau ateb yn gywir. Diolch Peredur. Beth welwch chi yma sgwni? Nawr, pan weles i hwn gynta, dim ond menyw brydferth ifanc o'n i'n gweld. Ond pan welodd yn wraig y llun, hen fenyw, yr oedd hi'n ei weld. O'n i'n methu gweld yr hen fenyw ar y dechrau, a nestan methu gweld y fenyw ifanc. I'ch helpu chi os nad ych chi'n gallu gweld nhw, mae'r fenyw ifanc brydferth ni'n gweld ochr chwith i gwyneb, a mae hi'n edrych i ffwrdd oddi wrthi ni. A mae mwclis gyda'i o amgylch i gwddf. Ond yr hen fenyw, beth yw y boch ac ochr gen y fenyw ifanc, dyna drwyn yr hen fenyw. A'r mwclis yw ceg yr hen fenyw. Mae'n anodd gweld un weithiau. A'r llun ola. Diolch Peredur. Beth ych chi'n gweld gyntaf yna? Ydy'r gath yn dringo i fyny'r grisiau? Neu ydy'r gath yn dringo i lawr y grisiau? A pha un sy'n iawn? Fe weles i'r gath yn dringo lawr y grisiau gyntaf. Ang wraig yn gweld y gath yn dringo i fyny'r grisiau. Wel, does dim ateb iawn. Mae'r ddau yn iawn. I ni gweld pethau gwahanol. Mae safbwyntiau gwahanol gyda ni, barn gwahanol. Ond nôl at stori Joseph, i ni gael dod ar oedfa i ben. Mae diweddglo hapus i'r stori. Mae'n amlygu hefyd y math o gymeriad sy'n cael ei ystyried yn arweinydd delfrydol. Ond mae'r elfennau hefyd yn ddiddorol ac yn wersi i ni hefyd. Mae Cristnogaeth yn dysgu ni ein bod i roi'r un ystyriaeth i bobl eraill ac y bydden ni'n disgwyl ac yn gobeithio i bobl eraill ei roi i ni o dan yr un amgylchiadau. Rhan o natur plentyn yw ei fod neu hi yn gweld ei hunan yn ganolog ym mhob peth. Ond wrth i'r plentyn dyfu, mae'r agwedd yn gorfod newid. Ond lles y plentyn ei hunan, a lles pawb arall, mae'n gorfod diogelu ei hunan ymwybyddiaeth hefyd. Ac mewn ffordd debyg, mae'r bennod enwog yn llythyr Paul at yr Rifeiniaid, pennod 10, yn dangos i ni'r ddelfryd o sefydliad Cristnogol, lle mae Crist yn ben
a ninnau'n aelodau o gorff Crist. Ac felly, nid yn ein gallu ni ein hunain rydyn ni'n gweithredu. Felly, cofiwn stori Mair a Martha, a'r gwahanol gymeriadau, y mab y Fradlon, a Joseph a'i frodyr, a'r pethau y gallwn ni ei dysgu a'i rhoi ar waith mewn cariad. Fel y dymunwch i ddynion wneud i chi, gwnewch hithau yr un fath iddyn nhw. Amen. A'r emyn olaf yw 199, emyn mawr gan Mary Owen. Dyma gariad pwy a'i treitha, anchwiliadwy y diwedd. 199. A thangnefedd Duw yr hwn sydd i'w chlaw pob deall, a geidw eich calonnau a'ch meddyliau yng Nghrist Iesu. A bydded i ras ein harglwydd Iesu, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda ni oll a phawb sy'n annwyl gennym ac absennol o ddiwrthi, yn awr ac yn oes oesoedd. Amen.